Mirando e bon resultado pa guia nos hobennan den bon caminda, Gabinete Mike Eman a continua cu un proyecto yama Formacion Social. E proyecto aki cu ta duna hobennan un di dos oportunidad pa un miho futuro, awor ta atende cu su di seis grupo. Formacion Social seis a cuminsa cu nan prome pruebanan pa asina duna nan un impresion di kico por spera durante e trayecto. E biaha aki a bishita Cero Cristal. Esaki ta di seis grupo cu nos ta bezig cune. Nan a cuminsa diesocho di augustus cu e trayecto. Nan ta dos siman bezig awoki na nan pa cu e parti di training. Mi por bisa ku e ta bayendo bon. Nos a kumsa ku 24 hóben. Hóbennan a kai afó kaba sí, e ta awokinan nos tin 18 hóben. Ya tin diferente motibu ku e hóbennan ta kai afó, nan ta demotivá òf nan ta wak ku e programa no ta no ta eigentlik pa nan. Nan no por sera ku e grupo tambe, dus nan no tin e pasenshi pa hou e vòl. Dus ya e hobennan ta kai afó jammer genoeg. Nos ta purba si tur hasi tur lo posibel pa wanta e hobennan. Dus ègt papia ku nan, duna nan tòg un tiki tempu, yama mayornan, tin ora laga e mayornan bin kazèrna òf papia ku nan na telefòn pa purba motivá nan. Pero ya tòg pa e hobennan nos no a logra pa keda. Dus hopefully ku nos ta bai kumsa ku un grupo nobo, nan pensa nan pensa mas mihor i nan tòg nan ta join nos ainda. Nos ta banan ku trùk, anto ta tin un gai gewond, nos ta simulá ku tin un gai gewond pa ya e grupo nos wak pa nan traha huntu anto yega na tempu ke men nos ta duna nan un opdracht anto ya e opdracht ku nos duna nan no ta un opdracht imposibel anto si nan traha huntu nan por gewoon logra anto ya si nan no traha huntu nan no ta logra anto ya einan nos ta bin aden sa disipliná nan un tiki anto ya tiki tiki bo ta wak nan ta bai kuminsá traha mas huntu anto ku ta bai mihó anto ya awor despues dos siman kaba bo ta ripará e diferensia entre grupo. Nos ta riba un bivak, nos ta nos ta den post trahando post riba warda, nos ta siña kon pa kore post. Si un ta drumi, otro tin keda lantá pa si un enemigo mester bin òf sierto kosnan por pasa. Anos ta e wowo di nos gruponan. Ya, nos ta siña hopi kos. Formashon sosial ta eksihí di e hóbennan hopi teamwork, pero mas ku tur kos, hopi disiplina. E prinsipio kuminsá ku mawake den korant berá, ma bisa Ami semper a gusta marinir y mi tin famia tambe cu ta den marinir y mi a gusta e semper nan ta ta bisa mi bay marinir bay caba bo scol bay marinir. Lugar mi a wak mi a wak den corant cu tin e coy di coy marinir lugar mi a dicidi di bin pasobra mi sa kinan mi por haya un diploma mas miho pa mi futuro cu nan por siña mi mas disciplina den mi bida. I siña kon pa mi traha mas mihó na kas, traha mas mihó den grupo, lokual ku nos ta siñando awor hopi bon. Ma yegi tende di Jessica un brother ku a yegi pasa koki kapa i el a bisa mi ta bon pa bo. I ya no ora mi a tuma su konseho di bin purbe tou pasobra mi tambe ya mi no tabata tin hopi nada, mi no tabata tin skol. I mi mi a bin purbe no i ya ta mi ke ainda bayendo. E trayekto ta uno ku sigur ta kambia e rumbo di bo bida por kompleto, segun partisipantenan, i ta pone ku bo kier un otro futuro. Mi no a kaba mi skol, pero ta mi tin gana di bai kab'é atrobe. Mi lo kuminsá traha tambe, kuminsá hasi kos mas mihó den bida ku mi no tabata hasi promé. Pasobra ya ki nan a siña mas esei, traha ku rèspèt, traha ku bo mente, i esei mi no ta hasi promé. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Ta hopi impresionante y contento pa tende con un amigo cu ta den e mesun situacion cu si a pasa caba door di e e sociale vorming aki cu si a duna un conseho na su compañero cu tabata den otro grupo anto awoki tambe e e hoben aki a dicidi di forma parti di e e formacion social aki. Sigur tur clase di exito. E proyecto aki ta uno parti den fase. Despues di e parti di kazerne e hobennan tambe ta haña oportunidad pa atende cursonan na enseñansa pa empleo y asina yuda nan drenta den mercado laboral.